Sihleli nentokazi yase-Margate KwaZulu Natal u-Alizwa Sikhafungana nodlala indawo ka-Gabisile eMdlalweni kamabonakude uMkhokha make sijonge xa esenza dume ngazo. Gabisile uzalwa yimina, ngeke uhlakaniphe ungidlula wena. Yazi into yokuhlakanipha into engayifundayo kuwena. Ngiyinqala la ibeleni. Angizwanga. Ngizwe kahle. Abantwana ma. Ngisazokulinda nje. Suku lakho liyeza. Uzoloku uzithi ngikubambe. Mase ihambile into zakho ezishashukile. Wow, italente engaka kaGabisile. Xebe Alizwa. Ngabe umntwana wakho nje? Phambi kwabantu endibaqhelileyo. Alizwa basikubulise sikwamkele. Abadlali bamaqonga abaninzi badla ngokuthi abakawenzi umsebenzi wabo de kube kanti babhidaniswa nabantu ababadlalayo kulo maqonga abo kamabonakude. Ingaba nawe uziva njalo abantu mhlambi xa uzihambela bake bakumise baqonda ba nangu uGabisile? Sana ndithi sendizifihlile ukuthi uzifihlele intoni kaGabisile. Abanye bathi yeyi wena wabulala umvela senqonde ndizawuzimela phi ngaske ndizimele selumgodi. Alizwa, ingaba mhlambi kubaleke kangakanani ukuba umuntu odlala ongumdlali kumaqonga kamabonakude kuba abe nemfundo? I think kubaleke kakhulu yabona into yokungabi nayo imfundo can be a problem because yanceda uba ne-backup empilweni yabo. Into yoku-actor inakho ukuba iphela i-contract kuthuleke kuthini yabo. So ngaske xa ngabe u-actor ube nayo i-backup uba if akulungi ngapha uzolunga ngapha. Intoni neyakutsalayo uba uwenze izifundo zobugcisa sibe kanti sikubona kumabonakude namhlanje? Yho ndatsala kubona ii-actors ndandina 10 at age 10 ndandisenza uba ndifuna uku-actor. So ndabona ooZenandemfenyane kanje be-actor ndabona uba no intle le nto abayenzayo and nam ndifuna ubalisa amabali zeke sabe silapha namhlanje. Ingaba kubaleke kangakanani ukuba nemanager ingakumbi mhlambi kubantu abaqalayo nabo mhlambi basazimiseleyo uku-actor? Ingaba mhlambi balekile loo nto okanye kuyomfuneko? Kuyinto ebaluleke kakhulu. Like it is a good investment kumuntu ofuna uku-actor because uyakurepresenta and uyayazi uba i-industry isebenza kanjani. Alizwa, phambi kokuba ungene kuMkhokha ubungumfundi kwiziko lemfundo iRhodes University usenza izifundo zezopolitiko. Yes. Ingaba mhlambi ubomi bakho ujonge phi? Hayi ndisazigqibezela ke tana, ndiyafuna ukuqhubeka nepolitiko, ndiyafuna ukuqhubeka nobuciko obundinabo yabona. Ndifuna ukwenza konke. If uThixo uyavuma in the next 5 years nizanibona ndizenza sonke. Inqabile ke ingakumbi umuntu okule minyaka okule age ukuyo because izifundo zezopolitiko siye sizithathe sizoyamanise nabantu ngabantu esibathi si-serious apha ebomini. Ingaba kule minyaka izayo uzibona uphi? Use-Hollywood mhlawumbi? Oh, ndiyathandaza kuThixo uba ke siyobona nase-Hollywood but siphinde sibuyele ekhaya because amabali asekhaya abalulekile. Zindoni mhlambi ezinye izinto onqwenela ukuzenza? Ndiyanqwena ukuba sifundise abantu ngezopolitiko kakhulu because I feel like i-youth yanamhlanje i-interest ikhona but i-education about ipolitiko ayikho yabo. Xa sino-educate abantu ngepolitiko, si-educate abantu nge-arts, ininzi into esingayenza elizweni lethu elihle lase-South Africa. Ukhuye mhlambi kwindawo ezifana noBizana njengoba siyazi ba inkaba yakho ilele khona? Hayi ke sana iBizana ndihamba qho. Umama umtshatele khona so ndinazilale eseBizana kwilali yaseMphethwa, ndinazonelali ezincuka eMatatikele but ndikhulele eMargate. Xa uzijongile ke Alizwa njengoba ubhizi nje ungumdlali weqonga kumabonakude, ingaba mhlambi usezawuhlala uqhubekeke ungumdlali kamabonakude kuMkhokha okanye mhlambi zikhona nezinye indawo ozijongileyo uzawube phinde futhi ube ngumdlali wezopolitiki uzawuzenza zombini ngexesha elinye? Well, uMkhokha kusazoqhubeka till next year but emva koko ke uzawube sewuphelile. Mna ke ngoku sendijonga ukwenza ezinye izinto efike eqala phakathi kwepolitiko neqonga sawubona uba senza ntoni ngayo. So senigqibile ngoku ukwenza isenzo? Sigqibile. Masibuleleke kuwe ke Alizwa ngexesha lakho. Ndiyabulela kakhulu. Sibambe ngazo zibini ngu-Alizwa Sikhafungana ke lona ngumdlali weqonga kwibali uMkhokha.